ال méthode الثالثة باش نجرب الكود نتاعي هي à travers ال USB. Donc ننزل على ال USB، je connecte التليفون نتاعي، نحضر التليفون نتاعي، نكونكتيه. Voilà, bien sûr, mon téléphone il est connecté. به لهنا فما des versions تاع التليفون، لازم تاكتيفي ال mode développeur. ال mode développeur, par exemple هنا على التليفون نتاعنا باش نوريكم كيفاش. تدخل ال paramètres، تمشي لل système. Bien sûr, ال menu يختلف من تليفون لتليفون، juste نتبع raisonnement. نمشي لل advanced developer options ونلوج على l'option تاع débogage، l'option تاع débogage. Voilà, USB debugging, je l'active. Allow USB debugging, ok. Bien sûr, لهنا في التليفون قال لي allow USB debugging، نقول له allow. Bien sûr, نجم نختار always from this computer، نقول له allow. كيف كيف الحكاية صارت normalement على l'ordinateur, c'est bien. Bon, هذا بقية ال software نتاع التليفون ما حاجتيش بيه هنا توا في الحكاية نتاعنا. المفيد ال connexion ما بين ال App Inventor والتليفون نتاعي à travers Companion صارت بال USB. كيما تلاحظوا في تليفوني ظهرت l'application وظهر ال bouton تاعي ال caption سلام. Je clique, سلام, my name is ناجح. C'est bien, c'est cool, ça marche.